manúic ókkol, añárar koum ókkol giyé, fúnaiyé, hoiyé, cúndor duniyaré deháiye, duniyaré buzáiye, añáráre jenosaid goijjé dé buzáiye, hoiyé, deháiye, fotó deháiye, cúndor. Yiánoré izzot gorí, yiánor babote e báiyaindóre cúkuriya zanair, Allaye taráre aró de asé mozid mumika koumor faida ódde endilla ham ókkol Allaye gorábok ítarare, dua gorír báiyain. Lekin báiyain ókkol zedún goríba goró, zeçé zaiba zo, baár decór mazé gúri gúri, gúri gúri, gúri gúri, UN Assemblyr mazé zaiyaré buzáor, ICJ mazé zaiyaré ekká ukká hórtal gorí sór, cathar lekí sór, noóibo, honó ham noóibo. Te Allar Rosul uggúa poikambor, mane ahéri zobanar hoto boro poikambor. Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamre duniyar mazé foóñsai diyé de, rahmatul lil alamin buli hoiyaré fura duniyalla rahámot di feçaiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallamre. Mane híba uggúa eto boro nobi, zibar fisálit asé, fura ambiya ókkol bekkún híbar fisé nomás foijjé Baitul Mukaddasor mazé. Mane naki no Masjide Aksar mazé, héto boro uggúa nobi. Mane, tóile híba híye foijjonto moidanor mazé lami zuddo jihad goríyaré Makkare fata loiyé de. Te tuáñra hé monzil moksod yían tí loriyaré Europe countryr mazé zai zai duñri duñriyaré dorza baijjó de ho bosóror foónne, fainne. Zeto dór zut gorí gorí goródde genocide. Mane 2012 mazé de 17 mazé, yar agottú, 1978t, 91t, 92t, endilla 1942ot, alatul añáráre genocide gorédde, mane gottí gottí Bormar sorkare gorí baade ar bar Mog bagi hodúnore tulaiyaré ítara iye gorér. Mane, te añárar manúic duñrat asó, hañsari zat asó, iye mane doroza baijjat asó, óre Mog bagiye, military bagiye Rohingya koumore genocide gorat asé, tuáñra doroza baijjat asó. Tuáñra doroza baijja loi, tuáñrar hoó loi ere genocide homer né? Genocide gorá homer né? Ó boddo ókkol, elomdar báiyain ókkol, tuáñrar doroza baijja loi ere Rohingya koumore genocide gorá honó homer né? Pressure honó forer né? No forer. E firgaye ek partiye genocide gorí giyé gone, hof no moredde, ai fino de báiyain ókkol, azzu no moredde, abar Mog bagi hodúnore tula baiye. Mog bagi hodúnore tula baiyaré hí ítarar rate gorabar. Mane, te tuáñra doroza baijjat asó, ítara genocide gorat asé. Te ítalla íin loire ham no óibo. Tuáñra doroza baijja loi, ikká loi, ukká loi ham no óibo. Lekin ham óibo de hodún rasta asé. Tuáñrattí, tuáñra dorozaye doroza baijjo, ocubida nai. Buzón asé, buzó, lekin tuáñrattí murar bútore zibá asé íba loiyóre gowa foribó. Murar bútore ziín asé, híinore jane male modot gorá foribó, ar nize zai farodde óile za, éçe zaiyóre gol goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam kintu de gozuwa goríyaré cóhid óibolla héçe tir háiyaré, toluwar háiyaré, moribólla arzu goijjíl de no na, ettuggúa nobi óiyaré. Mane, te añára hodún ki? Etolla añárattí yó Arkanor zobinor mazé zaiyaré, "Wajahidu fi sabilillah" gorár mazé. Mane, zendilla Hozrote Harsa roziyallahu taala anhu, kaferor tir háiyaré, íba duniyattú cóhid ói giyé goi. Yá yó héndilla tir háibolla, héndilla toluwar háibolla, héndilla guli háibolla, de asé Arkanor zobinor murar bútore zaibolla, teilla sura dórfora fán dórfora foribó. Ar zonoré yó buzá foribó, nizottú yó zaibolla kucíc gorá foribó, aró 10 báiyoré de asé, 20 báiyoré, 100 báiyoré, 200 báiyoré loi zaibar, loi zai fare fán, loi zai za fán, kucíc gorá foribó, zon no zon, ítar ektiyar, hédayot don no don, Allar ham. Yián mazé kucíc, yián mazé táa foribó. Murar bútore báiyain ziín asé, iín loiyóre añárar Rohingya koumottí zeçé tákiba táko, 30cán, 32cán decór mazé añárar koum asé de no na? Mane, zeçé tákiba táko, lekin añárar target óiye de ekkán, híyan óilde ki, sáhaba keramor jomaat boni, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham gorí, Arkanoré fotá lon. Arkanor mazé Rohingya koum settle on, Arkanor mazé noiya gorí aró mosjid modrasa banon, Islamoré kayem gorón, Islamoré kayem goittí, añára fararé baniti, añára settle óiti, añárattú ki gorá foribó? Fataye Arkan luwa foribó. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame zuddo jihad goríyeré Fataye Makka loiyé, endilla añárattú yó de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarak ham yián gorí, házar házar maincótti, añára Rohingya koumottí cóhid ówa foribó. Yá baade ei Buddhist Mog bagi ziín asé, military bagi adde Mog bagi, iínoré Arkanor zobinor mazé sita hóla banai, Fataye Arkan añára zedin loi fariyum, hédin yá baade lóti na. Añára settle óibar hotá, añárar mosjid modrasa bañdá, añárar de asé Islamoré zuron diya, añárar maa boinaindóre hefazot gorá, añára Islamor sáte sola, yá baade cúru óibo de. Dhattahana óti, rasta óti, bijili óti, karon óti, ei sei, ges, rasta boiça, ei mani zetodilla Europe country r mazé, insánor sehetolla, insánor kúcilla, insánor de asé hefazotolla, hotodilla jinis ókkol gorédde, híin hoóñtte gorí fariyum de, zedin añára Fataye Arkan loi fariyum, hétte gorí fariyum de añára ham ín. Añára Fataye Arkan loi no fari né, tóile añárar koum settle óibo de híin bicí dure. Añárar koum ar bar fara mazé zai, fara boniyaré, fara baniyaré, somaj bandiyaré, tagon híin kafi dure híin. Kessú nai híin, tuáñra hóbor de kemon dekó de híin. Híin honó ham no óibo, honó hotá loiyaré kessú boni no aibó báiyain ókkol. Kiyólla éçe só tuáñra fara nai. Ze farar, hé fara, fara híin asé né, gór híin asé né, bekkílin furai di nistó nabud gorí félaiye. Mane gór duar kessú no raké. Tóile añára zaga híanor mazé azad no óiyaré, añárar hók no fai, añárar fura Arkan, añárar hók, añárar mahól, añárar somaj, añára zetodin no fai, no fai baade añára ín banaiyum, ín goríyum, añárattú za foribó, añárattú azad ówa foribó, añára azad. Hoói hoói guzori guzori tákile ham óibo né? No óibo. Main ham ziyán asé, yián gorá sára Rohingya azad nái. Honódin azad nái. Zette zaiba zo, dorhar foille fura duniyaiye, añárar de asé hefazoti loiyaré Arkanor zobinor mazé golai diye, añárare golai der, iye, añárar hefazot goríbo de, duniyaiye añárar hefazot goríbo de, en hoiyaré zodi añárar hefazot, tará zodi hoilé yó, tuáñrare hefazot goríyum, yó, onore fáñti diyum, aró thupi diyum, tuáñra golo goi, Mog bagir thalor mazé, eçe Arkanor mazé Mog bagi ókkol asé, military ókkol asé, hítarar fúañti mili zuli táko goi, héen hoilé añára azad, añárar hefazot tákibo, ítara noóile somaj nomaj tákibo de, yába tará zaibo goi. Ó dode, uitará añárare loiyaré lanun kélaibo. Mog bagiye age zeén goijjé, yáttu aró debol goríbo. Military sorkare age zedún goijjé, yáttu aró debol goríbo Rohingya koumoré genocide. Étolla hoóidde Rohingya báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol, añárar ekkán zaga ziyán Cúnali Arkan asé, yían añárar matá háte ówa foribó. Zendilla India mazé Kerala ziyán asé, ó ba zikól tuáñrare engori buzáidde tuáñra nobuzór. Ó Kerala hoóde yían zaga yíanor mazé sorkar óiye de India. Óta solodde Indiar. Lekin zaga yíanor mazé honó oinno, Bumbair, Dillir, íkkar íkkar honó fulic military zaiyóre honó héçe ki nogorér, hókumot nogorér. Hítarar zagar mazé hítara ide hókumot gorédde, hítarar fulic, hítarar fanna, hítarar iskul, hítarar dhattahana, hítarar Islam, hítarar hár kessú biyakkílin tará ide gorédde. Tará ide hókumot gorédde, óta solodde hár? Narendra Modir. Te yá yó héndilla mor báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé Rohingya hoóde hín 30cán 32cán decótti ar bad zaiyaré zaga yíanor mazé settle óiti, hámaha añárattí zaga yían añárar dohólor mazé kamel aza gorí eçé Mog bagi hoóde hín tái nofaribó báiyain ókkol. Mog bagi tái nofaribó Arkanor zobinor mazé, Mog bagi hín Arkanor no. Ó bazi ókkol, hín Arkanor no. Hín añárar báiyainde mari mari tuáñrare duniyare dahádde no ni. Bangladecor mazé ziín dóra hár BDR hátor mazé, RAF or hátor mazé, fulicor hátor mazé dóra hádde híne. Íinottí interview gorédde eçé, tuáñr nam ki nam, tor bafor nam ki nam, fusár gorédde Bangla zubanor mazé. Fusár gorédde, íte Bangla zubanor mazé noni, íte boyan dedde. Mane Mog bagiye Bangla zubanor mazé boyan dedde. Tuáñr nam ki nam, hoilé tui ki hotodilla nam hodún hoó, hín de hono añára tui zehénor mazé no táke báiyain ókkol. Toi híte Bangali de hétolla, híte aré Bangla zubanor mazé tattí sual gorér, íte juab dedde de Bangla zubanor mazé. Toi ei hísabe ín Arkanor zobinor thainsa no. Ín añárar báiyain de fura duniyare dehádde. Arkanor zobinor mazé ziín Mog bagi asé, Rakhine State me state hoódde hín añárar demakor mazé no gólé, yían Rakhine State no. Yían Arkan Pene, Rohingya koumor Arkan zaga yían. Yían Rakhine Pene ziyán Borma sorkare diyé de ítarare. Mane, ín loi añárar loi aró honó sain nái. Añárar loi báma sain bohín. Te tolla hoóidde báiyain ókkol, ei Arkanor mazé Mog bagi zibá asé, ibá sáf gorí hótom gorí fela foribó Rohingya koumottí. Yá baade Arkan zaga guñça kamil Rohingya koumor dohólor bútore aái zagói foribó. Zettó zaga asé, héttó zaga sairó thakuttí freedom fighter loi aré gíri fela foribó. Gíri baade añára zagat de añára hókumot goríyum de. Borma sorkare, ki nam hoó, pawar solaile solok, honó osubida nái. Lekin Borma sorkaror military ye tái no faribó, international kanun mozin Arkanor mazé Mog bagi ye tái no faribó. Mog bagi hín báiyain ókkol añára Rohingya koumottú mari mari duniyare deháiye forer, ar ziyañta ziín dóriyare de asé, añára báiyain de ziyañta ziín dóriyare duniyare dehár. Te iínor mazé hétara nizore nize interview didde héçe ótfo donone, ítara hoódde ki añára Arkanor no hoódde. Añára Arkanor zobinor thainsa yó no, añára Rakhine State or manúic yó no, añára Bandorbonor manúic, en hoódde yá. Mane, iín hone gorá abar, tuáñra gorí faror na, baade somot duñródde. Iíne Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore zulum gorédde Mog bagi zibá asé, ibá ki Arkanor zobinor thainsa koum, naki Bangladecor Bandorbonor bagi ókkol héçe bútore góli ar Rohingya koumore zulum gorédde, yíanor sobut gán gorí faror na, no faror de no, yíanor sobut gorádde ibá honnúa soó na. Yíanor sobut gorádde híin ódode, tuáñrar báiyain ziíne nizor biçi, fuain, maa, baf, bái, boináin, istokulun, bekkúlun kurbani di, Allar hawala gorí diyare, ó Arkanor zobinor mura bútore góliyare koumolla loredde. E báiyain híinor fúañti join on sára, Rohingya házar házar lak foijjonto ówa foribó. Rohingya freedom fighter báiyain ókkol lak foijjonto ówa foribó. Tóile añára héndilla kucíc íba jari gorí, jari gorí na, 1 lak fuain óde héndilla ham ókkol añára zuron di na, mastor óti, moloi óti, amam óti, zedún ói ói añára bekkúnor target óiye de ekkán, sáhaba keramor jomaat bonon, commander 500 ói goi, honó osubida nái. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ottór mazé commander hoto accíl zano na? Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu commander accíl, Khalid bin Walid commander accíl, Umar bin Khattab commander accíl, Usman bin Affan commander accíl, mane Ali bin Abu Talib commander accíl. Lekin amir accíl de uggúa. Buzón na báiyain ókkol, amir accíl de uggúa, Rosul sallallahu alaihi wasallam bekkílin hoiyé, uggúa amiror matá háte zodi tuáñra beci beci manúic ókkol óiyar zodi tuáñra ham goródde óile Allaye tuáñrare rahámot goríbo, Allaye tuáñrare nusrot gorá faibó, Allaye tuáñrare fataye Arkan dibó, tuáñrare Allaye zaga ziyánor mazé gorór hé zaga híyanore Allaye fata gorí dibó. Lekin uggúa amiror matá háte ham ówa foribó. Añárar Arkanor zobin yíanor mazé báiyain ókkol uggúa amiror matá háte ham no ódde hétolla kessú manúic ikká zargói, kessú manúic Yonor ikká zargói, kessú manúic Rezaiyar ikká zargói, kessú manúic Arosur ikká zargói, kessú manúic Mahásor ikká zargói, kessú manúic Yarer ikká zargói. Faida nai báiyain ókkol, faida nai. Zikkáttu zaiba zo, feruwanor moot baade kessú no faiyum añára. Uggúa amiror matá háte ham gorí dile Allah Rahmanur Rahime añárare rahámot goríbo de, Allaye añárare hefazot goríbo de. Uggúa amiror matá háte ham ówa foribó báiyain ókkol. Toi uggúa amiror matá háte ham goríyaré Allar hókum nobir torika mozin sáhaba keramor jomaat boni mariyum adde moriyum, morile cóhid, basile gazi. Éen goríyaré añára zedin fotáye Arkan loi fari, étte Ruáingga koum Arkanor zobinor mazé zaiyaré sétel ói faribó de yían dilor mazé asé de. Noóile báiyain ókkol, demagottú nái, dilottú nái. Añára baár decóttu héçe zaiyaré añára keéngorí sétel óiyum, añáráre de ótode yat agottú aró dhebol tú dhebol gulam banaibó de añáráre. Étolla hoitó báiyain ókkol, intarnecenal kanun mozin añárar zaga añáráre difela foribó, añárar zaga añárattú loibálla hók asé, añárar zagar mazé añárar koume hókumot goríbolla intarnecenal kanunor mazé hók asé. Toi intarnecenal kanun añáráre nodile zar hók te loi házar házar lak lak fuain ókkol boni, zar hók te lon, zar zaga te dohól gorí, zar hókumot te banon, yián óilde Ruáingga koumor ham. Añára ham yián zetodin gorí nofari, etodin añárar kualot duk nofuraibó, Ruáingga koum zora bator dilla ói tákibo, logor lobari zate miccari. Iín boni táibo de añárar koum.